Сайн байна. 7-дохи һарын 31-дэ, һарын 4-эй үдэр Барха свадьбатай, хии махабадтай үдэр байна. Энэ үдэрнай сахил санваартанай һүлдэ үдэр. Энэ үдэртөө бисал бүтээл хэхэдэ, ном хэблэхэдэ, уншахада, тарняа тоолоходо, башадаа хандахада, дайсанай номтохоходо зүб үдэр байна гээшэ. Найза нүхэдүүдтээ хандахада, дүтэ болгоходо һайн үдэр байна. Ойн модоной ажалда болохоор үдэр байна. Үһэ хадаа табан эрхэтэн һайжархаар байна гээшэ. Энэ үдэр түрүүн үхибүүн баатар сэдьхэлтэй, эсэгэдээ хүндэлдэг, тэмдэгтэй хүн болохоор байна. Харин энэ үдэрынь һалхин хүрэдэггүй, суглаа хуралдаа хэхэ болобогүй байна. Энэ үдэрнай гахай хонин жэлнүүдтэй, морин тохио холоной жэлнүүдтэй сээртэй. Ивалгын сэгшэн дуганда Майдар хуралнай үнгэрһөөр энэ үдэртөө Этигэлэй хамбада мүргэжэ болохоор үдэр байна. Маани дуганда алтан гэрэл, жүд дуганда жэнсэрэг урагдаһань хоёр сагһаа. Туһатай, буян хэшэгтэй энэ үдэртөө ябагты.